Anak kucing dan anak bebek mengejar kupu-kupu di padang rumput dekat sungai. Anak kucing melompat-lompat lucu, dan anak bebek mengepakkan sayap kecilnya dengan antusias. Anak kucing dan anak bebek bersembunyi di balik rumput tinggi. Mereka memandangi kupu-kupu yang terbang indah. Mereka sangat bahagia. Tiba-tiba, hujan deras mengguyur anak kucing dan anak bebek. Awan mulai menghitam menutupi langit. Sungai kecil, tempat anak kucing dan anak bebek bermain, mulai meluap dan mengalirkan arus lembut ke jalan-jalan. Anak kucing dan anak bebek berlari mencari tempat berteduh.